đấy lúc nãy có phong sạp cả chạp sai làm mình nấu cám vị thi cập vật mà tế khám ăn chôm nay là email lộp xâm ươn và prạ xâm ươn con ở thờ xê mò dù hay là lộp prạ xâm ươn nâng bàn thờ xê mò chìa phí xa ổng lê con nói là bàn sạp cảm thấy bảo ông bị bầm môi tàu bầm bầm nâng anh rõ bực hơi bàn riêng chế đăng chí chán tạm là dạ cảm vị thí nì ở quân. Hai lúc xâm ươn bàn như dây thả lúc bàn chập đám thơ xâm thị ai nè dạng tịch nó có bây đón khăn ông môi ở tất hơi mùa đón mà phê tàu xàm sắp nhật tì đó nè lúc xâm ươn bây đón có mình còn đã tạm bật nâng trâu thua rồi tháng ngày khám prăng chia diêm rồi tháng ngày, ok? Có phần tới lúc xâm ướt ban này dây thả lúc miên ca còn vào miên ca mình ở chất nâu khăn ông chất nâng cứ đòi xá tẻ sách rương rồi bỏ bạc bụt đại nâu khăn ông xâm nê rồi bỏ khám ái nâu xâm nê bỏ khám ái nâng sách rương rồi bỏ bạc bụt nâng kê thà bà ông cát mọc nâng bàn nè bọt bọt chùm hiến, bọt bọt chùm hiến. Nâu bê đè bà ông cát mọc liền nâng bàn bọt chùm hiến, bọt bọt chùm hiến. Hơi bàn nè bằng hai nâu khăn ông xếp hâu khám ác, tại ọt miên nâu khăn ông xếp hâu ông lê tê. Rương nít lộ xâm ướt xông chùm riêp thà มนุษย์บังการเปรอะมนุษย์บังการเปรอะโดยซาแต่มนุษย์บังการเปรอะนั้นคือนั่งจะจำนวนซอยระบาดมนุษย์พองได้แต่เปคละบานเฟอร์เอาไอ้เปคละบานเฟอร์เอาไอ้เปรอะแต่ครวนจังเลิกนั้นเต้าเจีย tôi chỉ đợi thả tôi chỉ khát tôi vậy trong giờ đó chỉ tôi chỉ khát tôi vậy nhé nè đối chỉ riêng nè đối chỉ riêng nè nấu canh đầm bòn nè khăn đà hà khăn con thề bật khăn đá kéo đá con thề khăn đá nấu nấu nè nấu Afghanistan nấu đầm bòn nâng cứ sầm bố rụp nè âm pi พระแม่แมรี่ได้ปอกคนให้หนึ่งรูปพระให้หนึ่งรูปมาได้ระบาดประพุทธโน่เอ้ยสมตัวหายอมมันเจ้าอมมันเศร้าจำตัวอังเนี่ยมาได้ระบาดประพุทธนั่งเองประสดประพุทธมอกตามช่างจำนีเนี่ย อันนั้นอมจมเรียบอันนั้นสันมูลเหตุไอ้เกดทับประสดมอกตามช่างจมนี้ปีพรุ่งเกจังในเย่ถาโอเคเนี่ยเดลทเวนั่งอ่ะเว็บเรียบได้เนี่ยเกจังในเย่ถามันนึกเดลมีนบนนั่งคือมันอาจการตามทวีเมียโยนีระบาดสตรีบานเดปีพรุ่งสังคม เกธาสตรีเวกเกร็ดเคยเนี่ยให้ดิฉันให้บานเจเจยู่ชนำเจจรันชนำมันถมแต่เจจรันชนำไม่ระหดหมกตัวไอ้เล่านึงเตี้ยนึงสังคมเจจรานึงเล่าแต่จัดตกธาสตรีนึงคือเจระบาดกับเกร็ดระบาดแต่อัดเมียนบนระบาดแต่บาปมันอาจเมียนบนกาดเอาไว้เซ็งเซย์ยานาต่างอ้อนึงนะโอ้ยอมเจอได้ชงอะไรนึงได้ท่าน อมสลายมาได้นะอมสลายแม่นะไม่เกินจังตัวใบแม่จังก็ได้ก็แม่จิตเลยมวยหรือบ่อมอมเกิดแทนจังนะอมรอดทรายอันนึงอัดใจได้หรอฮอดหมกตอลเปลอมปฏิบัติศึกษาประทอมเมจานในจุดใดชนนั้นสัตว์วัดดีดับใบเนาประเทศญี่ปุ่นนั่งพระองค์เจียนเนี่ยได้จะเสมนเกได้อมเคยนกนงกมปีเนี่ยศาสนานั่งพระองค์เสด็จ สตรีหนึ่งเพราะมีนสักดานุปโลโดที่นี่อัดคอกเนี่ยตรังนาตอนแต่ซักสักดานุปโลต่อการตรัสดังเฮ้ยเบอร์ประเทศบัตสตรีขบวเชียงบรอ
អសត្រ័យលឿនជាងប្រុសទៅទៀតហុយដែលក្រោយពេលដែលអ៊ំប្រាប់ទីបាត់ទៅអ៊ំទើបសង្កេតឃើញថាអូចឹងមែនប្រុសៗជាច្រើននឹងលេគេលើកើហើយប្រុសៗជាច្រើននឹងច្រើនតែមានមោទនភាពហួសអ្នកដឹកនាំអីណាចឹងទៅកាយល់របស់ខ្លួននឹងឯងទៅចឹងទៅវាធ្វើឲ្យអ្នកវាធ្វើឲ្យអ្នកចូលទៅកន្លាក់នៃការត្រាស់ដឹងនៅអត់បានទៅវិញ ពីព្រោះ ការដែលត្រាស់ដឹងនឹងមិនមែនចូលតាមប្រាជ្ញារបស់ខ្លួនទេមិនមែនចូលតាមប្រាជ្ញារបស់ខ្លួននោះទេហុយដល់ចឹងទៅស្ត្រីជាច្រើនគាត់អត់ណែគិតច្រើននេះគាត់គិតតែពីប្រតិបត្តិមកដល់ចឹងទៅបានជាស្ត្រីជាច្រើននឹងឯងដែលអមឥឡូវនេះអមមើលឃើញថាអូចឹងមែនតាមពិតស្រីណែស្រីណែស្រីអណ្ដែតមកចិត្តព្រះច្រើនជាងប្រុស โอเคได้ได้มาคิดประจานเจียงปรอกโอเคนะอวัปปทานั่นแหละบ้านเจเกนะถ้าปะปุตตามจังจนีนะจังนะโหยอันนั้นอมเชื่อถ้าอาตรังนั่นคือฉลายบ้านเพลียมเตานั่นเรื่องถ้าดาวผมเปิลจิมเฮียนได้นั่นขโมยคอมเตอร์ควอลอัมปีเรื่องนั่นนะดาวผมเปิลจิมเฮียนได้นั่นคือจะเรื่องมันตึ๊ดมันตรำเตาเต ដាក់កើតមកដើរអីហ្នឹងមិនត្រឹមត្រូវទេណាទី1មួយទៀតយើងឃើញហើយព្រះមេមេរីគេថាព្រះគ្រឹះកើតមកអំពីព្រះមេមេរីដែលជាព្រះណាដែលជាព្រះដ៏បរិសុទ្ធណាគួររបស់ព្រះអង្គហ្នឹងត្រូវបានណាព្រះអតិទេព យកមកប្រើដើម្បីណែផ្ដាល់នៅបុត្រាតែមួយរបស់ព្រះអង្គនោះឲ្យកើតតាមព្រះមេមេរីហេតុដូច្នេះហើយបានជាគេបំបត្តិបងប្អូនគេបំបត្តិព្រះមេមេរីនឹងណែគេអត់ឲ្យគេបំបត្តិបងប្អូនព្រះគ្រឹះនឹងតែម្ដងបងប្អូនតាមពិតព្រះគ្រឹះមានបងប្អូនណែ 4 នាក់ទៀត បាទព្រះគ្រឹះបាទមានបងប្អូន4នាក់ទៀតនឹងដូចជា4ឬក៏3អង្គភ្លេអូខេមានប្អូនស្រីមួយហើយមានដូចជាមានបងប្រុសមានប្អូនប្រុសដូចជា2ទៀតណា2ទៀតអីចឹងពីព្រោះចេះពីព្រោះគេថាព្រះមេមេរីគឺជាស្ត្រីដែលបរិសុទ្ធហេតុដូច្នេះហើយមិនអាចឲ្យ ណែមិនទ្វាមាសរបស់ព្រះមេមេរីនឹងឯងដែលប្រសូតបុត្រដែលជាព្រះអតិទេពនឹងហើយមិនត្រូវមានឈាមរបស់បុគ្គលណាដែលនៅលើភពផែនដីនឹងឯងឆ្លងកាត់ទ្វាមាសនឹងទៀតនោះទេឃើញទេអានឹងគឺថាក៏ជាការដែលពពួកដែលតែងព្រះ ពពុះដែលតែងព្រះសំទោអ៊ំនិយាយពីរឿងនឹងអ៊ំមិនចង់និយាយទេក៏ប៉ុន្តែអ៊ំត្រូវតែនិយាយពីរឿងនឹងខ្លះដោយសារតែសំណួរនឹងកើតមកអញ្ចឹងហើយអ៊ំចង់និយាយអញ្ចឹងណែព្រះគ្រិស្ទជាទីគោរពឧត្តមឧត្តមរបស់អ៊ំព្រះពុទ្ធជាទីគោរពឧត្តមឧត្តមរបស់អ៊ំណែដូចគ្នាទាំងអស់អ៊ំជឿថាព្រះអង្គទាំងពីរនឹងគឺជាអច្ឆរិយបុគ្គលដែលបានត្រាស់ដឹងនៅលើលោកនេះណែ ប៉ុន្តែរបៀបមើលអានឹងអត់ដូចគ្នាទេបានជាអ៊ំដឹងរឿងអានឹងឯងវាសំសួរនោះហើយដោយសារតែអញ្ចឹងហើយបានជាវាមានរឿងអាចកំបាំងមួយទៀតដែលបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយមកពាន់500ឆ្នាំណែនៅក្នុងនិកាយណែកាតូលិកដែលគោរពព្រះគ្រឹះដែរនេះក៏ប៉ុន្តែក្នុងនិកាយកាតូលិកទាំងអស់បងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយគេគោរពព្រះមេ គេគេគេរូបព្រះមេនឹងព្រះមេមេរីនឹងឯងគឺថាជាគោលទៅទៀតអានោះមកប៉ុនប៉ុន500ឆ្នាំបាទបងណែតែឥឡូវនឹងនៅខាងអាមេរិកឡាតាំងឯនឹងគេនៅតែគ្រប់អញ្ចឹងឯណាគឺដោយសារតែដោយសារតែការតតែងរបស់មនុស្សដែរដោយសារតែការខំប្រឹងលើក ព្រះនឹងលើកតល់តែហួសពីព្រោះបើកាលណាយើងលើកព្រះតល់តែហួសទៅវាទៅជាអត់ប្រយោជន៍ដល់មនុស្សនៅលើពិភពលោកមែនតែនេះដែលអមស្រឡាញ់ណែដែលអមស្រឡាញ់ណែគោលការណ៍របស់ពុទ្ធសាសនាដែលអមហៅថាប្រកាសនិយមនឹងគឺថា
ก็กะปะพุทธศาสนาคืออดมีอติเทพเด้ก็ปន្តែโอ้จ๊ะเฮ็ดไอก็อมตายแต่นิยายอัมปีเรื่องอาตกำบังอาตกำบังให้อมตายนิยายเตียถ้าบ่มันเชื่อเรื่องอติเทพแต่เอาเชื่อเรื่องพระอมเจอันนั้นบ่จังอันนั้นยืนเต้า ជួបគ្នានិយាយនៅថ្ងៃពហុទៀតអំពីរឿងអំពីរឿងអតិទេពទាំងពីរហ្នឹងអំបង្ហាញតាមទៀតណាអរគុណច្រើនលោកសំអឿនបាទនេះជានាទីកបិតមន្តេខ្មាំងបាទនេះជានាទីកបិតមន្តេខ្មាំងដែលចំណែកសំណួរថ្ងៃនេះសំណួរជាច្រើនមកតាមអ៊ីមែលមកតាមហ្វេសប៊ុកហ្នឹងណាក្មួយថូនីពី ទួលសង្កែសួរពីរឿងសិក្សានិងពីរឿងគ្រួសារណែអសុំអមនឹងនិយាយអានឹងនៅម៉ោងទី2ពីព្រោះវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងគ្រួសារបាទចំណែកសំណួរនឹងខមមិននៅភាគច្រើនខមមិនផងដែរមែនទេនោះទេពីក្មួយវិបុលអរគុណឯក្មួយវិបុលណែយកចិត្តទុកដាក់នឹងទស្សនៈសាសនាជាច្រើនហើយណែអមសំអាន សារបស់ក្មួយវិបុលតមតដើម្បីចម្រាបជូនអូខេសេមតាសួស្តីអំអស់ពេលជាច្រើនហើយដែលខ្ញុំទទួលបានការស្ដាប់ទូមានល្អៗដែលអល្អៗដែលអំបានធ្វើកម្មវិធីកណ្ដាលមកអ្វីដែលខ្ញុំទទួលបានពីអំមានច្រើនណាស់នៅខាងផ្លូវលោកនិងផ្លូវធម៌ ដូចជាមួយបកលគ្រប់រូបមានសារធាតុព្រះដូចគ្នារងចាំតែការដោះខាត់ប៉ុណ្ណោះទី2ភពទាំង10ក៏មិនអាចដកចេញបាននឹងវិលវល់ចុះឡើងមិនទៀងទាត់ឲ្យទៅដល់ពេលកើតវាកើតភ្លាមបាទសុំបញ្ជាក់ថានឹងតិចថាដល់ពេលកើតវាកើតភ្លាមនឹងវាមិនមែនកើតឯងទេ វាមែនកើតឯងទេអាកើតអាផ្ទុះទៅភពណាដោយថាចង់និយាយដោយភ្លើងនឹងវាឆេះនៅអាឆេះនៅអាកាលោណានឹងវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកតាផ្សេងផ្សេងពាក់ព័ន្ធនឹងកតាផ្សេងផ្សេងអតីតមិនមែនវានៅសំសក់វានៅវាដូចជាវាកើតឯងចឹងមែនក៏ប៉ុន្តែវាមែនកើតឯងទេវាឆ្លើយតបទៅនឹងបរិស្ថានហើយនឹងខ្លួនរបស់បុគ្គលនឹងហេតុការផ្សេងទៀតវាគុំគ្នាទៅវាកើតទៅជាប្រតិកម្មចេញមកធ្វើឲ្យភពណាមួយវាអណ្ដែតចេញមកណាដូចជាយើងខឹងចឹងភព
tâu nâng vật à ràm tế cư xâm rạp mà nút tu tâu prạch bạc. Trời ơi, rõ nâng cư nà, trâu chẳng nà kà bật. Ok, cá bọ srai xăm anh nghe dôl mình men chìa là bèn tốt xa nạ vị chìa châu chá rư prạch thó còn tại sốt tình tình chạm mất mình men chìa bà lấy rư sang sạc rạch. Ok, ọ khôn nà nâng côn là comment rằng nâng có bình bò rì bồ nà. Ok, nhóm đăng thả ông ban lẹ bong còn lo mẫu này đâm bay ôi mà nụ sĩ chết từ tụi ban sập hẹn bằng cốt nương rộ khơi anh plow thò. Còn tác trong sân kết khơi anh thả nẹ đại trong này nằm ôi sạp cầm với thi ấy kì hạ đôi chìa kè prae kì hạ đôi chìa kè prae ban tích tuổi mình ai lẹ bong nâu tùm lọp chá chùm nưa chá ban. Mùa hẹt ní, cứ một bị kê tờ rô cừu mà ôi xoay tực nè rùm đọc cừu bên một vinh hạ bây đôi chữ tờ tuôn à rằm là ơ. Rước ở bà kê ôi môn à cùng lộ đầy lộ tè thơ sẻ bộ kê thà kê tờ tuôn bàn mèn. À nâng cờ bật đó, đang ơ nâng ông tàu dây thằng ngày sát nà tiết tàu việt bàn bà xa chiêng nà. Ây mùi tiết khmui xùm nôn bò lò nà, khmui xùm nôn bò xôm ông bằng hai ôi bàn chân thà bờ dương nghĩa mọc sốt thua tam ông bộ kê nâng châm nânh ở vầy khá. Nhạc đại bàn tử tuột phòl bất bì ca sạp ông có chỗ ruộng chậm này mà nè bằng tích thơ giang ná ở kia khơi thà bất chìa tờ tuôn phỏ mèn. Nà, à nâng dây sai chạy bạc. Trong cõi trong xôm, chỗ ruộng chậm này mỗi cư thà bạc thóa bất chìa rộ bác sạc con, ôi tài bạc thịt bắt nâng bàn tờ tuôn, đôi chìa dương,
đam bụi phai chơi nâng ban từ tuôn Paul nâu thay khẳng mộc. Bởi ban xoay rô khơi nâu plâu, ban xoay rô khơi plâu, bởi ban bằng hành plâu bất đo mânu-s-chít tái bờ mà nhẹ kron tế sạp hơi sra mai chìa là bay nây khang chậm nè đắng. Mình prát tế bát thơ mà đếch ban tổ đo cô đào, cô đào bà rô mà sốc. Rau nè khá kết thác kron tế chìa chậm nè đắng. Ok. Nhẹ na chấp đa môi chùm hiên nhẹ nô nâng chết đo cô đau môi chùm hiên. Mà trọng nít trầm trọng nát môi. Nhẹ na chấp đa môi rồi chùm hiên nhẹ nô nâng chết đo cô đau môi rồi chùm hiên. Tại bờ dương mình chiên chương xót thơ mà đếch bản đỏ. Pì khô môi nè sô vi bò lọ cụt. Nè dễ thoáng nâng rầm lực tự đo bò ôn nhẹ đè tự xê mọc ôm tiền lái hay nâng nhẹ đè tu được sạp mọc tiền lái nâng ôm chăm mình ở thế cứ thật trâu bờ mình chăng ôi bằng chanh chú mô thế trâu cùng bạp chú mô bật mọc bạp mô khlên khlai mọc nâng nâng phép chẳng hai vì bố dù tao ôm ai phát lệch chúng ta dỗ rưu nâng tao như vậy nè tao nè ai nè tao chưa cầm hò rồi bảo ôm mà nâng ôm xong mà phải tốt chùm riêng bảo ôn trăng nâng ai hai bà xong thưa ca chấp ở râm bản tích ẩm bi rương bà thò đè xoay như rộp bà thò nâng bà bàn xoay như rộp khơi plâu bà bàn bằng hành plâu. Trong nâng ôm xong thua ca chập ở rõm đòi xa ta xâm đây chẳng ôm nực khơi đò bịa khmà dường để lột tế hay nâng cha chị chân tay tình dây nà cái đó nè bà bàn trả đăng đòi bà ổng ánh khmiên Cứu ba cha ena pra đau pra ong lai. Rương nâng, nè, biệt nâng ánh, nè, trâu đá, thay về miễn pi dàng tự tiết đạt ông chàng châm riêng, ông chết ở cả ní dọc, châm nội nâng mộc châm riêng tịch ở hai bí bốt ạ. Bà riêng chờn hả nạ bảo bộn, riêng chờn hả. Có vấn đề ông xong chùm riêng thả riêng bánh na cả đời. Riêng bánh na cả đời. Có ớt chiên chô đo ca dô đăng nâng bàn đề. Nâng mươi bình chạm bì thả bếch riêng. Riêng cụ chỉ chấn hay đòi xa bà ông chìa côn sẽ đáy bà bột đăng xa bái. Nè cụ bà kè nâu khôn ông bật tê. Cụ bà kè nâu chết kháng đôi dương sọc thằng ngày ní dương. Nè miền lật phép dương chanh tàu riêng nâu bà tê. Vì vô nè dương hào cụ nâu bà tê nâng mô phần hình dương. Vì mà sao ca bị ớt khúc quan. Nó chẳng dương tàu riêng nâu bà tê. Thằng ớt nâng cư chong phần hành thả. ព្រះពីដើមនឹងយកគ្រូប្រខែប្រខែពីកន្លែងផ្សេងៗមកឯណានឹងគឺរៀនសັບរៀនគ្រប់ពេញទីអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែអត់គ្រប់គ្រាន់ទេត្រូវហើយព្រះរកឃើញដោយខ្លួនឯងនឹងអំចង់បង្ហាញថាគ្រប់គ្រប់គ្នានឹងយើងរកឃើញដោយខ្លួនឯងរកឃើញដោយខ្លួនឯងនឹងដែលនិយាយមិនបានបង្រៀនមិនកើតពីពួកការត្រាស់ដឹងគ្មានអ្នកណាបង្រៀនកើតទេពីពួកដល់តែពេលចូលទៅដល់ អានឹងវាកើតឡើងមកដែលអ៊ំហៅថាជាពន្លឺនោះអ៊ំនិយាយនឹងអ៊ំពឹងផ្អែកទៅលើរូបរបស់ព្រះពុទ្ធដែលមានដែលយើងហៅថាឆោប៉ុនរាងសៃនៅពីនៅនៅរង្វង់ភ្លើងពីក្រោយហ្នឹងអានឹងគឺពន្លឺបងប្អូនពីព្រោះរូបព្រះគ្រឹះចាស់ចាស់ហ្នឹងក៏មានអានឹងដែរ បងប្អូនពុទ្ធសាសនាត្រូវឲ្យដឹងហើយពុទ្ធគ្រឹះសាសនានឹងសូមជម្រាបឲ្យដឹងផងដែររូបព្រះគ្រឹះថ្មីៗនេះអត់មានទេប៉ុន្តែរូបព្រះគ្រឹះបុរាណបុរាណទាំងអស់នឹងគឺសុទ្ធតែមានពន្លឺនឹងសូមបីតាសាវៈទាំង11របស់ព្រះគ្រឹះសាវៈ11របស់ព្រះគ្រឹះគឺសុទ្ធតែមានពន្លឺនឹង
ắt bần lư tại muội tệ a nưng ôm lọp bần jol đai hay bần ôm khoan chang chim riệp tha bần lư nưng sãy cơ bần lư nưng cơ bằng hành ampi ca bokol nưng ban trách đăng bokol nưng ban nè tâu đọl bần lư nưng a nưng cứ chẳng hội a nưng hay đai chi phía sa tha nè trách đăng đòi khmien kru ba acha na pra đao phụ ông lang thâu ai nè trách đăng tằng ơ nưng cứ chẳng ca đai riên tằng ơ nưng cứ đực nom ới tâu pratibat tae ca đai ban nưng cứ mộc ampi pratibat nè prajña bon phong kaat pi pratibat cứ ban đòi ca pratibat tê tơp nè prajña tơp nè ca yol đăng hay nưng nè mơ khơi nhà vai chênh chây tiệt chi chơn nưng cứ mộc ampi ca pratibat pi pô kru na có ắt bâng riên ca đai vi vi chi robas thòm mà chiệt ba run sô sô đai nghiệp sụ alo nà niên ca nhà mình mình dạy ta nè sản đạp cảm mà vị thí cơ bật mật đề khám mạng chết tì cơ rộp nít chứa nè tì cơ bật mật đề khám mạng ngày nít ngày chan xong chùn rương bình nít bình nô chế bà xe ngày nít nâng nâng xoay tọp nâu xong nô chế chán nè phía mộc tol hay nâng phía mộc tam Facebook vầy phên chế nè ọ con khám mùi bồn lý nâu khám nông support team เรื่องในของ Facebook ระบบขโมยโสวิบอลมาโลกจะเสียถ้าขโมยจะเสียถ้ามีนระเบียบการ์ตูนมีนเซ็งเซ็งเนี้ยเปิดคลาสมีนกรมคลาสประกันจอบท่าเจียระบบล้วนเตาเจียนิกายกรมนี้หรือกรมโนละแต่ตามปัจจุบันเตระบบกรมนี้หรือกรมโนนิกายนี้นิกายหรือนิกายโนมา มวยมันแทมถ้าท้อมีในถ้าจิตบับหรือทอมจิตจิตบับหรือทอมจิตหรืออวัยวะจิตสกัลส้มน่ะอมจุนอยู่บ้านมวยแทมที่อันนั้นเกี่ยวกับท่าดำนาดาเต้ารบทอมจิตท่าท้อนั่นคือมีในถ่ายจังฟังได้ดำนาดาเต้ารบทอมจิตจิตสกัล โอเค ព្រះគ្រប់ព្រះអង្គតែងបានត្រាស់ដឹងសត្វតែដូចគ្នាគ្មានទេព្រះរបស់ក្រុមនេះឬក្រុមនោះត្រូវឲ្យក្មួយអត់មានទេព្រះអត់មានរបស់ក្រុមនេះក្រុមនោះតាមពិតណាស់ព្រះសមណគោដំជាព្រះមួយអង្គដែលត្រាស់ដឹងអំពីអ្វីដែលកើតនៅក្នុងធម្មជាតិឬជាសកលឬក៏អ្វីៗដែលមិនប្រែប្រួលតាំងពីអតីតកាលបច្ចុប្បន្ននិងទៅអនាគត นึ่งมันแมนเจียกรรมสัตว์ได้มกบ้าพระองค์ได้ถ้าว่ามันแมนเจียระบ้าพระองค์เต้ก็ปั้นแต่อันนึงจังเยธาพระองค์ดังอัมพีดำนาธรรมจิตได้เจียกรดกรรมธรรมจิตระบ้าสัตว์โลกกรดกรรมธรรมจิตระบ้าสัตว์โลกเอ้มันแมนเอาไว้เด็กเกิดในขนมธรรมจิต แต่แม่นอันนั้นอันนั้นน่ะอมสมกายสมช่วยกายสมรู้ทางนั้นนะพี่โปรดจ๊ะพี่โปรดถ้าพระองค์มันแม่นชีวิตชีสะดังอัมปีสกาลโลกเจ้าได้เนี่ยอัตเตกว่ามันแต่เนี่ยพระองค์มุดอัมปีเรื่องดำนาดาเต้ารบชีวิตในขนมชีวิตรบมนุษย์นั้นดาระเบียบหน้าอันนั้นคือจังโอเค ពីព្រោះលក្ខណៈមួយដែលអមចង់បញ្ជាក់អតិថាដូចជាភពផែនដីដែលមូលហ្នឹងគឺថាមិនមែនពពុះសាសនាព្រាហ្មណ៍សាសនាប្រពុទ្ធឬក៏សាសនាប្រគ្រឹតនឹងឯងដឹងទេគឺអត់ដឹងទាំងអស់ណាគឺសិតតែមិនមែនដឹងដល់គឺវិជាសាស្ត្រទេដែលរកឃើញក្រោយមកបាទ អូខេ โอเคให้ខ្មួយតតទៀតថាមនុស្សគ្រប់រូបមានឱកាសយល់ដឹងដូចគ្នាមានឱកាសយល់ដឹងដូចដូចគ្នាប្រសិនបើអ្នកទាំងនោះឯងចាប់ដើមប្រតិបត្តិស្វែងយល់ត្រង់នឹងត្រូវប៉ុន្តែគឺច្បាស់ជាមានគេចំទាស់ជាច្រើនណាស់ណាខ្មួយណាត្រង់នឹងអមចាំបន្ថែមតិចទៀតឯងគាត់តសិនខ្មួយនិយាយថាយល់ដឹងដោយការប្រតិបត្តិមិនមែនដោយបញ្ញាថ្នាក់កិត្តិ ភាសានឹងក៏ជាភាសាដែលតោះទៅជាគេជាច្រើនដែរណាក្មួយនឹងរៀបចំ
មួយរៀបចំខ្លួនណែណែណែបំភ្លឺគេទៅណាអានឹងគឺអញ្ចឹងអានឹងវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងណែអឺធររបស់ព្រះអង្គនៃជឿនដែរជឿនណែព្រះអង្គណែថាគឺដែលគេហៅថាសក្តានុពលក្នុងនៃរបស់ក្មួយដែលនិយាយថាមនុស្សគ្រប់រូបមានឱកាសយល់ដឹងមានឱកាសគឺថាណែមានលទ្ធភាព មានលទ្ធភាពនៅក្នុងខ្លះអត់មានឱកាសទេក៏ប៉ុន្តែចង់និយាយថាលទ្ធភាពមានអូខេមានលទ្ធមនុស្សខ្លះអត់មានលទ្ធភាពដែរអូខេលទ្ធភាពដឹងដូចគ្នាដូចគ្នាអានឹងថាថានឹងគេហៅថាសក្តានុពលមនុស្សមានអានឹងដូចគ្នាប្រសិនបើអ្នកទាំងនោះចាប់ដើមប្រតិបត្តិស្វែងយល់ ប្រតិបត្តិស្វែងយល់តើការណាប្រតិបត្តិហើយណែពន្លឺនឹងកើតឡើងណែការយល់ដឹងនឹងកាន់តែប្រសើរឡើងអូខេយល់ដឹងដោយការប្រតិបត្តិមិនមែនដោយបញ្ញាថ្នាក់គិតនោះទេបាទអានឹងឯងដែលខុសគ្នាខ្លាំងណាស់អរគុណឯងក្មួយសិតត្រូវអមគាត់ចង់បញ្ជាក់ថាមនុស្សដែលចេះដឹងអមជួបជាច្រើននឹងគាត់ ជាប់ជំពាក់គាត់ជាប់កាំងនៅនឹងការចេះដឹងរបស់គាត់នឹងដែលជាដែលក្មួយថាបញ្ញានឹងតាមពិតអាបញ្ញានឹងមិនមែនបញ្ញានឹងទេតាមពិតនឹងគឺការចេះដឹងការចេះដឹងពីព្រោះបញ្ញាវាខុសគ្នាអាមួយបញ្ញាអាមួយណែបញ្ញាគេហៅថាកតិបណ្ឌិត គេហៅថាวิสดัมណែប្រាជ្ញាប្រាជ្ញាប្រាជ្ញាបុណ្យផងបានមកពីប្រតិបត្តិណាមិនមែនដោយការគិតរបស់ខ្លួនឯងនោះទេមិនមែនដោយការគិតរបស់ខ្លួនឯងនោះទេហើយដែលថាព្រះរកឃើញនឹងឯងគឺមិនមែនដោយសារព្រះរកនោះទេ ថ្វាយព្រះរកក៏ប៉ុន្តែដោយតាមរយៈការសមាធិរបស់ព្រះពុទ្ធណាតាមការរយៈសមាធិរបស់ព្រះពុទ្ធទៅបានជីចូលទៅក្នុងជីវិតនឹងឯងដល់កម្រិតទៅព្រះអង្គមានគេហៅថាយើងហៅថាមាននិស្ស័យខ្ពស់ផងជាអតីតជាអ្នកដែលត្រូវដើរមកដល់អញ្ចឹងផងទៅនឹងឯងគឺទៅដល់ក្រឡាក្លុកអ្នកកលៈដែល ពន្លឺដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនឹងឯងទៅគឺបានយល់ដឹងអានឹងមិនមែនដោយការអង្គុយគិតថាអានេះវាអញ្ចេះអានោះវាអញ្ចោះនឹងឯងស្រាប់តែគិតឃើញអញ្ចឹងមិនមែនទេមិនមែនដោយសារអញ្ចឹងទេគឺដោយសារតែចូលទៅដល់ពន្លឺនឹងឯងតាមរយៈការប្រតិបត្តិហេតុនេះបានជាអ៊ំនិយាយទៀតថាការប្រតិបត្តិគឺជារឿងចាំបាច់ព្រោះថាអ៊ំហ៊ានភ្នាល់ សិក្សារបៀបណាក៏ទៅមិនដល់អានឹងគឺជាការពិតចឹងមកណាស់សិក្សាដល់របៀបណាក៏ទៅមិនដល់គឺថាតាមពិតនៅជិតជិតខ្លួននឹងក៏ប៉ុន្តែសិក្សាទៅបីសមត្ថភាពនៃការសិក្សាការយល់ដឹងត្រេះរិះប្រាជ្ញាយ៉ាងណាក៏ដោយណាយើងថាមានបញ្ញាយ៉ាងណាក៏ដោយឆ្លាតវាងវៃយ៉ាងណាក៏ដោយគឺអត់ទៅដល់ទេបង ពីព្រោះណែដុកទ័រឬក៏អ្នកដែលមានសមត្ថភាពណែខាងចំណេះដឹងជាច្រើននឹងឯងគឺថាដាក់បាច់មកអង្គុយមកនិយាយមកគាត់និយាយត្រូវរបស់គាត់តាមទ្រឹស្ដីដែលគាត់រៀននឹងឯងវាអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែការយល់ដឹងរបស់គាត់នឹងអញ្ចឹងគាត់យកមកប្រើភ្លាមអញ្ចឹងទៅដោយសារការយល់ដឹងរបស់គាត់អញ្ចឹងទៅ គាត់អត់ស្ដាប់ទេគាត់មិនព្រមស្ដាប់មកពីព្រោះគាត់គិតថាការគិតរបស់គេនឹងមិនអាចខ្វាន់បើជាងគាត់បានទេអ្នកគាត់គិតអញ្ចឹងជាពិសេសអ្នកដែលមានសញ្ញាបត្រធំធំនឹងហឺតអញ្ចឹងទៀតគាត់គិតថាការគិតរបស់គាត់គេដែលតិចតួចតូចតាចនឹងមិនអាចច្រើនជាងគាត់បានទេ ក៏គិតតែចឹងហេតុដូច្នេះហើយបានជាអ្នកដែលចេះដឹងមួយចំនួនធំមួយចំនួនធំជាពិសេសមួយចំនួនធំនឹង
cứ chọp kèng nâu ạ khả lẽ nâng tâm áo bán chìa dương khơi nhạ chạy đăng chìa tràn miền bồn miền xạ ấy nà chân hai nâng quật tàu xoay rô kru ôm ám kru mò kru ở cha kru ba kru nè kru ba kru mộc kru thiê kru rốc nè đâm bay thua ỏi quật nâng anh nè nâu đầm này nâng cằn tè lo làm thua ỏi quật nâng anh đâm bay ơi nè mê rồi bọc quạt nâng ấy sẽ lánh quạt láng đâm bay cầm ơi thế lạ đâm này nâng ấy ná sắp group sắp bẹ giang biết bố quạt rất là chàng ai tâu ẩm bí ca bất này cô ca rồi bọc bột sát nát đại chìa cô ca thòm mà chết đại miết nâu khá nông chì vứt rồi bọc mà nâu mình mê nó nông khô các bá lê nâu khá nông chì vứt bà bộ nó nông chì vứt nè à nâng nè nè mà nô nâng cứ nâu khá nông chì vứt mê nó nông khô các bá lê nè vật chia xa chả lắm tha khô các bá chì nè chặt chay mên tê khô các bá còn tê chì nè cung chì ram đôi cầm chút đó chì ram nâng anh đè mơ tàu khởi à nâng còn là chì ram nè ok trong nay sầm nua môi tiết ở bắc môi sờ vặt sẽ sầm nua mọc nâu khăn email đòi luôn ấy nữa à con môi sờ vặt hay đòi xa đợt ngày ní chết ngày nè như vậy bị sát sna ông sầm nè lược nâng ai nâng dọc mọc chun mà vẹt tới vì bọc môi xua thà môi tay ta sẽ đáp nâu cầm vị thi rồi bỏ ông cái vật mình để khả mạng nâng hai miền phát bởi dầu chậm nè đăng chìa chán đồ nè để đạp chìa tu tâu tầm đồng mỗi trang xua thà nè kì ta anh ta nì dây thà bộ phút xa xa ná mỗi ta anh ta lưu thà bộ phút xa xa ná cứ chìa vịt chìa xa xong mọi ông chùi bần dô là nâng thẳng thịa tam bất ông thlọp nì dây hai đường nâng đại kể hậu thà việt chia sẻ nâng cứ kể nề dây âm pi trước đây cà phiền pro đau robot Phật giáo sơn nâng anh việt sáp tàu nâng việt chia sẻ sáp tàu nâng việt chia trong dây thà nề trước đây cà phiền pro đau cô ca nâng anh việt sáp tàu nâng việt chia sẻ việt khóc nề chả khóc nề trong thà ở tiêu hát đôi chìa bệnh ả thị tếp. Đôi chìa bệnh ả thị tếp tốt bây dường chưa mình chưa tàu lơ bệnh ả thị tếp cả đói. Có bệnh tế bệnh ả thị tếp, như thế là bệnh ả thị tếp bằng khả lộn chẳng hạn. Có bệnh tế nè bệnh chìa xa, ạch phòng tự tụ, ạch phòng nè, ồ thế đó chẳng tốt. Khi chặt tốt thả ả nâng cứ tươi nâng bệnh chìa xa. Nè, ông chứ nè chưa tao à nâng nâng việc bẹp bọn tao nâng rương thà sắp sắp tiền lai đại dương bình nất đất ăn mơ tao nâng khơi anh thà viêm mẹn chìa rương chai đòn à nâng hướng xế nhé nè à nâng ôm còn ở sốc à nâng tích tích phân chăng chìm riêng thà đòi xa anh chân hơi nâng sạch rương xê thiệt chìa tràn nâng ấy bàn bàn đá ôi việc chia xa nâng ấy ấp chặt tục thà nè chìa việc chia xa thế à nâng cứ chìa chủng nửa ôi cho chậm này Phật giáo sơn na để miền sạch rương khá có việc khô hạt chẳng đấy việc về chuyện rương chậm nửa chẳng mén có vấn đề sạch rương có vấn đề từ đây này cà phê bằng rau phê này cà phê bỏ đau nung cô cà chỉ cho nó đâu không nông Phật giáo sơn na nâng cứ việc ai bằng hai phò tang bàn chỉ bàn loạn chẳng mén đã bằng hai phó tăng bàn cho bà lô hẳn chẳng mến à nâng kê hào thà vật chia xa cơ mùi kê hào thà vật chia xa hãy mùi giang vinh tiết đợt ôm tay anh ta nì dây thà ở tí hát đôi chìa kháng chất đất xa kháng chất đất xa kê kháng chất đất xa khám ai dương bị đau mới dương ọt nâng đài lưu sô thà miền vị chia rứa cả miền vị chia rứa cả về miền bản đất khang chật đã sai nâng về thoáng nó sộ dướng vì ớt nâng miền à nâng phong hẹp đôi chân này hói à rương vị chia khang chật đã sai nâng ấy về lịch tranh móc bí khang ở rộng
đôi ca rí chấm ra để ca sắc xa xem xem đó vì chia chật xa nâng ấy vì chanh móc bị khang bởi tế ở rốc hay bởi tế ở tiết nâng ấy khai tàu chuyện sau tàu vinh nâng có ớt miên bàn ớt miên chmô bỏ xâm lấy rừng vì chia xa tế hay vì chanh à rương chật xa nâng mộ chật xa nâng chanh móc ôm trong bằng hai thả môn chật xa chánh mộc nâng môn môn vị chia chất tư sa kia sắc sa âm pi chất tư sa pi ở rầm nư ai na nâng ai môn môn ở nâng ai chánh mộc nâng ai nâu khang ở rốc kia vai đầm lai bộ phật sa sna nâng tha cư chia trus đây nì dây phá đề phá đà đề mù là hết đề kia vai phá hà tha mùa hát đã kỳ vai bà hà thà nè dây bà đê bà đà nâng bì bà bà bút sá sá châu bê tư đây bà bút sá sá châu bê kháng chất vịt xìa châu bê kháng chất vịt xìa nâng tóc bàn bàn đá lối mà nữ đà kỳ ạc chè nâng kỳ vai bà hà bút sá sá thà nè dây bà đê bà đà cư chìa nè dây ạc đăng ấy có bánh tại kroi bê chất sá có đi bê vị chia chất xa rồi bỏ lô kháng lệch nào ở rộp chiếm xa nào ở rộp nâng ấy bàn rí chầm ran làng tấu kế có bàn đấng tam kroi bộ bột giả sản ánh đang vị chia xa chẳng mấy vị chia chẳng dễ thả nó khơi nế bật mẹn ngà bì môn kê thả ạch cá đế bàn đó là bê ca sạc xa nâng kê sạc xa tàu tam vị chia xa tam ca đàn kì rô khơn bộ bộ chất vị chia nâng bị bá nâng bảo bồn bản thách kỳ rõ khơi thà chẳng kỳ rõ khơi mà kỳ rõ khơi thà vì miên vị nhiên nâng thèm tiện cả vì đám kỳ thà tè bảm môi tê ấy lâu nếch kỳ thà bảm bờ đợi ông bàn bằng riêng ẩm bì rương nè vị nhiên chẳng bảm buồn ơ xong tổ hay nè ông nì dây bì rương nâng bộ bộ tàm vị chia tạm vị chia tạm từ đây đến ông riêng ông bị Phật Sa Sơn Nam Hải Yên đã bảo rằng ông nên chuyển đại cho nên sát tu vật thì đọc bài đã bảo Phật Đề Chấp Bồn Năng Anh ban ao chẳng cứ tháp Phật Sa Sơn từ đây bảo Phật Sa Sơn nữa vì nhiên miền đó tới Pram Buôn Pram dừng đằng hải ông bị nè chấm mỏ nè đạt nè đầy nè xây dựng đạt nó lại nè tới chia ok miền Pram Pram môi nó cùng nè tới Pram Pel tránh chia Pram Pel nó tránh chia tránh thả là mạch cái họ thả mano thả mạch cả phần tác chất vị chia nó có bán rõ khơi cái hào thả subconsciousness nó cứ khang bồ tát na nó anh cái hào tha ayala nó bảo bồ ayala cứ chia vị nhiên để cấp tục nấu để cái bảo bệ tha ayala nó cái hào tha cứ chia khang tục nấu bồ miên chẳng lại rồi bảo bọc cổ nâng ôi anh nâng anh cứ về trâu khang khla na để phụ luộc hàng lại ắt quá ắt để đắng nó đào khỏi mỏ nó tự đắng nó sát quá thì đập phòng buồn nâng nè anh đang mùi bằng hai chỉ bà loạn chậm ok mùi tiệt cao bị ôm ắt toàn sổ thó cao bị ôm ắt toàn sổ thó nè ôm ắt chưa từ lơ Phật Sa Sơn Na đá ôm ắt chưa từ lơ Sa Sơn Na ấy chẳng ó nè có phần thế ôm một đào trọc ảm rệt phim nưng nè vật chia sẻ bảo bổn nè vật chia sẻ nè men doctor thầm mà đa để doctor thầm mà đa chia sẻ ra những cái ắt chưa tàu lơ Phật Sa Sơn Na tự tiện có phần thế doctor về chậm bệnh đứt nè khang vật chia sẻ những cái bộ bộ sao chiều cuộc bộ nào những ấy cái bán tranh từ đây mùi màu thả cái hạ thả vibration nó cứ cả nhó rồi cả cả run đầm ở vậy xem xây nó việc bẹp con tàu nâng chùm ngư việc bẹp con tàu nâng chùm ngư mà hà đi nè về chia sẻ về chấp bình đất nè về chấp bình đất về chia sẻ đó là bây giờ nó ấy nó ban tổ tour school thả kế ắt đăng thà say thế có bắt đắc kế quan ta đăng thà
nẹ chùm ngư khang rốt này mà hà ri nâng anh để chia sẻ nâng anh ai chia bán tam sầm lên ở vây để rồn đom rồi hốt rứ có tam ca bằng hơi ở râm rồi bọc bọc côn nụ ấy chập ở râm tâu nâng nè đôi chị tâu xuân chứ ba rứ có tâu vị chi ở vây môi trên đây để quạt sầm rãi quạt được thôi ở nâng nè. Ok ở nâng dễ cắt cắt đi ôm chồng bằng hai thằng tiền ở nâng cứ sắp tay chìa sắp tới chế phó tăng chạy sẽ đánh bằng hai âm pi bộ bút sát ná ban bằng hai ca chế ba nâng ấy chế du mộc hơi tam rỷ dạ ca sổ thó tam rỷ dạ ca sổ thó nâng à nâng nè vibrate vibrate tam rỷ dạ ca sổ thó đôi chế ca ôm sổ thó nâng à nâng kì hào vibrate để bộ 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 ca để tuần tính hay tuần trom tờ đai nâng về chế vibration nè ông phần vô khai khai đấy còn chậm liệp chớ cái nè anh nâng mùi tấu họ tam rỉa ca đốt ở râm tàu lơ ở vây mũi đôi chuyện nhẹ thai xuân nè ấy đó nâng anh nâng cứ samadhi ok nè bây giờ sao chẳng anh nâng còn ăn dây âm pi sasana thế phần trái quật bằng hai âm pi vị thi chẳng anh nô anh quật quật thà ăn đằng thà giang mấy cái cặp phần trái ban chinh nhau chung ngư mà rì chế tràn lạ nâng lạ. Ok. Ông bằng hai tập bằng năng tế vì bố bê vô lìa khlây ông ngài ní còn ở trong bằng hai bằng năng. Ôi ở tìa hò ta. Hẹt ấy bàn chế kê nì dây thà bốt xa xa ná cư chìa vịt chế xa hội nâu miên tràn tiệt mùi bọt chế tì xa lạnh. Ní chên nì tì kê bớt mà đẹp mạng.